Zacznijmy z bałem chwalić Księcia Niebieskiego, Michała Archanioła, patrona naszego. Przybądź nam miłościwy, Boże, ku pomocy, i wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół nocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak było na początku, tak zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Duchu potężny, święty Archaniele, któryś pogromił rokosz złych aniołów śmiele. Któż jak Bóg hasłem swoim na nich uderzając, oznieważonych honor Boga się wstawiając. Buntowników strąciłeś aż na dno piekielne, tym sobie zdobywając imię nieśmiertelne. Michael, wódz i książę Wojska Niebieskiego, przyjaciel i powiernik Pana Najwyższego. Blaskiem mądrości Boże cud mieś ozdobiony, rzecznikiem opiekunem ludzi uczyniony. Oto pomagaj swoim czcicielom na ziemi w walce z duchami złymi, daj nam moc nad nimi, byśmy zawsze zwycięsko z boju wychodzili, miejsca stracone przez nich dla siebie zdobyli. Stało się milczenie na niebie, gdy walczył smok i Michał z nim i odniósł zwycięstwo. Święty Michał, Archaniele, broni nas w walce, abyśmy nie zginęli na straszliwym sądzie. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, który w dobroci swojej i miłosierdziu księciu Twego Kościoła najchwalebniejszemu Michałowi Archaniołowi powierzyłeś pieczę nad ludźmi, spraw prosimy, abyśmy za Jego łaskawą opieką wolni od przemocy nieprzyjaciół naszych za życiem, zwłaszcza w godzinę śmierci, zostali wprowadzeni do chwały wiecznej przed boskie oblicze Twoje, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. Serdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwy, Boże, ku pomocy, i wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół nocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku, tak zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Siedmiu duchów Tyś pierwszy przed Panem stojący,
któremu ważne sprawy zleca Wszechmogący. Osobliwszą masz władzę na niebie i ziemi i niezrównaną chwałę pomiędzy świętymi. Tyś górnego Syjonu blaskiem i ozdobą najpierwszą po królowej niebieskiej osobą. Wszystkie chóry aniołów święci Pańscy w niebie i wierni Chrystusowi modlą się do Ciebie i kochają serdecznie za Twój bój o Boga, za miłość, za pokorę i za pogrom wroga. I my, co Ciebie z nimi wielbimy, kochamy, spraw niech Twe hasło w życiu wiernie wypełniamy. Niech nic nad Boga więcej nie mamy droższego, zapałem niech płoniemy w walce o cześć Jego. Kiedy walczył Michał Archanioł ze smokiem, dał się słyszeć głos mówiący: zbawienie Bogu naszemu. Święty Michał Archaniele, broni nas w walce, abyśmy nie zginęli na straszliwym sądzie. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panie, Bogu chwała. Na duszę wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwy, Boże, ku pomocy i wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie, Duchowi Świętemu. Jak było na początku, tak zawsze i ginie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. O Wielbicielu wielki, słowa wcielonego, czcicielu niezrównany, Panny Matki Jego. Po niej w modłach my Ciebie pierwszego wzywamy, Tobie się chyląc głowy kornie spowiadamy. Jednaż z Bogiem grzeszników łaskę im przywracasz, gdy Ci się polecają, w błędnej drogi zwracasz. Starą Tyś synagogę niegdyś strzegł i bronił, aby Izrael wiary Boga nie uronił. Strzeżesz teraz Kościoła jako patron Jego, lud swój w obronę bierzesz, ratujesz od złego. Kraje, narody, wojska, zakony przez wieki, patronem cień swym czynią, rządnik Twej opieki. Bo w Twą wierzą potęgę, wierzą Twej miłości, którą otaczasz ludzi z hojnej łaskawości. Ten jest Michał Archanioł, książę wojsk anielskich,
którego cześć świadczy dobrodziejstwa i którego modlitwa prowadzi do Królestwa Niebieskiego. Święty Michał, Archaniele, broni nas we walce, abyśmy nie zginęli na straszliwym sądzie. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarł przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwy, Boże ku pomocy, i wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i równemu im w bóstwie, Duchowi Świętemu. Jak było na początku, tak zawsze i ginie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Święty Michał Archanioł, tak ludzi miłuje, że im się i widzialnie nieraz ukazuje. Wśród sławnych jego zjawień jest góra Gargano, którą dla znaków z nieba godną czci uznano. Zabłąkanemu chłopcu w lesie się pokazał i Kościół na tym miejscu wystawić nakazał. Ażeby z aniołami Bóg tam cześć odbierać i wpływ dobroci boskiej i swojej wywierać. Zjawił się z wojskiem niebian, jak podanie głosi, zwycięstwo ponad wrogiem dla Polski wyprosi. Zjawia się niewidzialnie, kiedy jest wzywany, odbiera wrogów duszy patron nasz kochany. A za tę wielką miłość wzajem go miłujmy, cześć, ufność w jego dobroć szerzyć usiłujmy. Michał Archanioł przybył na pomoc ludowi Bożemu, stanął na ratunek duszom sprawiedliwym. Święty Michał Archaniele, broni nas w walce, abyśmy nie zginęli na straszliwym sądzie. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. Dusze wiernych zmarł przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwy, Boże ku pomocy, i wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i równemu im w bóstwie, Duchowi Świętemu. Jak było na początku, tak zawsze i nigdzie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Walka, która na niebie kiedyś się odbyła,
skąd się jeszcze w świecie, Boże, mnie skończyła. Ciemność walczy z światłością, zło się ciągle sroży i chce świat opanować, znieść porządek Boży, bo tu chodzi o duszę, by się nie dostały na trony, które w niebie duchy postradały. Książę niebios Michale, Tobie jest moc dana przeciw zasadzkom wszelkim i złości szatana. Tyś odwiecznym zwycięzcą i pogromcą złego, skróć władzę, zetrzyj pychę smoka przeklętego. Niechaj mu Bóg rozkaże, pokornie prosimy, strąć mocą Bożą czarta w piekielne głębiny. O, zwyciężaj tak dalej, jak zacząłeś w niebie, walczącym dopomagaj, gdy wzywają Ciebie. Wzburzyło się morze i zadrżała ziemia, gdy Michał Archanioł zstępował z nieba. Święty Michał Archaniele, broni nas w walce, abyśmy nie zginęli na straszliwym sądzie. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. Na dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwy, Boże, ku pomocy, i wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i równemu im w bóstwie, Duchowi Świętemu. Jak było na początku, tak zawsze i nie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Święty Michał wyznacza z aniołów jednego na stróża dla człowieka, na świat zrodzonego. I sam z wielkiej dobroci strzeże go i wspiera, za życia a szczególnie, gdy człowiek umiera. Nie opuści go w ten czas, lecz na pomoc spieszy, ze swymi aniołami obecnością cieszy i odpędza szatanów, wzbudza ufność w Boga. Jakżeż obecność Jego jest dla duszy błoga. Potem w czyśćcu pociesza, cierpienia osładza, do nieba po pokucie odbytej wprowadza. O, jak szczęśliwy człowiek, co za życia swego czci i pomocy wzywa Michała Świętego. Zapewnioną ma pomoc we wszelkiej potrzebie, po śmierci zapewniony,
tronu Boga w niebie. Przybył Michał Archanioł z mnóstwem aniołów, któremu powierzył Pan dusza świętych, by je zawiódł do raju radości. Święty Michał Archaniele, broń nas w walce, abyśmy nie zginęli na straszliwym sądzie. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. Na dusze wiernych zmarłych, przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju. Amen. Niech nas święty Archanioł do Boga nawróci, a zagniewanie Jego niech od nas odwróci. Przybądź nam miłościwy, Boże ku pomocy, i wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i równemu im w bóstwie, Duchowi Świętemu. Jak było na początku, tak zawsze i nigdzie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Ostatni głos trąby tego Archanioła wszystkich umarłych wskrzesi i na sąd powoła. Stanie przy Trybunale ważyć ludzkie sprawy i wstawiać się dla wiernych o wyrok łaskawy. On zwiastunem wyroku Pana Najwyższego, obrońcą tuż zwierzchnikiem raju niebieskiego, krzyż Chrystusa podejmie i pod nim zgromadzi. Na sądzie sprawiedliwy i w niebo wprowadzi. Kto czci tego obrońcę i grzechów się strzeże, tego Archanioł Święty pod swój sztandar bierze. A pisarze Kościoła są takiego zdania, że mieć doń nabożeństwo znakiem jest wybrania. Kogo Bogu poleca i za kim się wstawia, taki unika piekła i swą duszę zbawia. Michał Archaniele, postanowiłem Cię księciem dusz, które mają być przyjęte do królestwa mego. Święty Michał Archaniele, broni nas w walce, abyśmy nie zginęli na straszliwym sądzie. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. Na dusze wiernych zmarłych, przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przyjmij te nasze pienia, Święty Archaniele, które Ci oddajemy, my Twoi czciciele.
oby należ na Tobie. Od nas grzesznych chwała, wdzięczność gorąca, miłość wciąż się powiększała. Wspieraj nas modlitwami, w walce dodaj męstwa, walczących doprowadzaj do chwały zwycięstwa. Byśmy miejsca upadłych aniołów zdobyli i z Tobą wiecznie Boga w niebiosach chwalili. Książę niebios, Michale, Archaniele Święty, pomnij zawsze na nas i módl się za nami po wszystkie dni do Syna Bożego. Błogosławię Cię, Boże, w zgromadzeniu aniołów Twoich. Upadnę czołem przed świątynią majestatu Twego i oddam chwałę imieniu Twemu. Módlmy się. Boże, który w porządku przedziwnym wkładasz obowiązki na aniołów i ludzi, pozwól z dobroci swojej, aby aniołowie, którzy nieustannie są przy Tobie dla wykonania rozkazów Twoich, stali się gorliwymi opiekunami zbawienia naszego przez Chrystusa Pana naszego. Amen.